Kasok cash nong Everlasting SC kalalong kaladu ha kalumpung kai ASCA Cricket League arja apun rio balapenya daka amnarem Subdivisional Cricket Association ASCA kabalong shibenta kajing rakhe ka jublik siar jong ka amnarem subdivision kani kalawan long hadin ba kasok ka Everlasting SC kalapen lim da ar weekend ya kanong talang Mission Youth Club ha kajing kai final kabalalong hasok ka shnong ha ka arpo artrik jemang haba pasha ka jingelek kai kanong talang Mission Youth Club kabalatit ningkong kala kamay shispa arpo sauran bat ha nyok weekend haki arpo obar unundi star portman ulayalek kai bha hakaba ulakamay prabo sauran naki hinriu punriu tiligi bol kenthop ya hinriu tiligi saw bat nyaw tiligi hinriu Rigid mi lamin ulakamay kat praran. Nakabenta kasok cash ng Everlasting SC Furious tongper ulapenham lai weekend bat kamay lai poran kat ba ubrolin kongla ulapenham ar weekend bat kamay kat aran. Hababe yakathong kasok cash ng Everlasting SC kalala ban kamay shispa ar pesanran bat ha pra weekend haki kat kendai point san obar but job ya kan jinga kun da ar weekend uling ket bor potam ula kamay lai puiran night star tong per ar penruran but ulilak tong per kat sanran nakabenta kanong talang Mission Youth Club u afo rosin lamin ula penhap lai weekend but kamay kat kendairan kat bau kamper poti ula penhap lai weekend nakabenta ar kendairan Yaki khusnam la sam da Umar Stephenson Mukim MLA Barim ka 7 Amdaram constituency ha ka jingdan lang ka vevo tulu ke zo IAS subdivisional officer Amdaram civil subdivision ki nongalam bat khat nongkit kam ke ASCA kentup uma kamper potlong working president na lor kiwai kiwai sekemen wa lang bihi juang hai hi nagalyang gachonga dangin na si ganaganya barang wan match mo ni IPL New Delhi terasa nanya komen ba chat hai tuang ia megang win nang an suama halu parang mon pelihara sam cha mon kapten juga Rajasthan ni wana ya sekemen kemo komentator hai tuang mentok kana jingan suwa jo hai ria khana nu te ba mengala asena kanya ke standar mo jatuh ha to sami pertha dalam toy cricket hanreti dangkan le jos dangi temu kepisah hati India than jaya amu ika jun share kerong aju share chui na kepisah than hati po India han boya share ta mo tigi dia ke sport baro to demu ida tam ke cricket the control ka pertha baro kami to i sena sernong ka ongu working president dang du la tournament le mo player ka ska to dang du tournament ki men ki lokal ki chong ni to au pher te mo rob lat iba mo be ong nga katkong parang better lead than never temu erhani katle jumun jenai susu to nyerang ya me hayer ka he me sep rong ba kahani na auto ya le pri bu medan dah ya le mo hati mere lumbal ti lumbal he mo jinja rong ba jo ngai na to hai te rem chop dang yau pher te to ko jing ya le to ka akam ga lu mentai to ka akam cha ga le cha me mun ga ya dron ha ma kan sip mo perlong dong telang ba mo mission han studio tharem hi chamu he jing le rum hi ka taren hi ga biang to perlok so kha ma job hi ba khain ga sip bat ba katelen han the po he ti final mo man chur hi cha le than dai kan lum ga jing sedang han puong da ga kut mo lum ga ga jing sedang to ha di chu pungkuai ha ga tournament ni bahalong bai ni tournament ba man ai ni tournament ada sing ga cricket asuk kemena dang ye ki dang join di ga tournament hadu ki kudeng hadu ki amko bat ngai skema la tu kimi da usnem chunang dogi chulum benta di kena tournament makan na lai spar busan ngot derap register di ka oska mo kai peliar ga temur heni la tu usnem dang cepo ki hajar ba kicu ya lum benta te ka ong hawen to pokorong hapo bin dine mo murdum ga nin dalam mo dang sisnya ka tournament ya ske te mo ki gene degel yang chong jo hi lum khiap rang mo dewan krang cha deli hi ba mo ganye cha na te mo lum khiap rang hanong tu masti pancu mo chun be yang trau ha kan jenga kam jong ga aska bat jong ga dor bat snong rengkat ba ka everlasting mo ke klub ka ti po kan ga chnong
hai bhau nong madan cha chulum khiai ha aska ba chulum khiai chumu kai ne mo hamiat shushu janai shushu kata rkhom khikam ta kami gerpan hagi nongki mo ai kata gan so ga yaranti chamu dang ya gan so ga kromlang ga yaranti lang ga lum khialang kam ngai ba man ya lum khiai kam pot kaca yo ata hidu tu presiden du tu sekretari de du tu advisor mo kampot ga ketung komiti jong ga aska ba ya lum khiagi to wat ha gan ga memorandum ba to siama mau bahai mo ukchip ge sa buram chong chong chen ma wala chula dang ye mo to siama hai bahau hanin po bokam pula minister tadang mit tadado ha house secretary ong kadi kubar po to chief guest ta ka phun wa hanya tong hanya lumma ka benta tingnya ba chuang ka to na ai ne memorandum dong pra hayo pek ma nga ka memorandum da ra chupi tangga hanim ga ba kam ga stu mo ka dang sedang akam ju ya lelang mo karpan ha working president secretary ne kan ba haya lelang inu ma wailat minister aburam jema haga spot haya le shwe jinga akam auto druina jo hai dangbo jinga akam nya sathung ha dangdu ong hidang ye torment to druina dangbo jinga akam ga dangbo jinga akam ta akam ja lelang ha shwe shu jinga akam mo te kau hanang ye wen do pogrong te mo tumpang haga match dang ye kenyua te kublai shibo ha ki peliar ha dia le rum hi de mo gen suo ga le to ka chen suo te mo hena mo ta chu shlo ki peliar ki a buram mo ki paunum ki juan ra num wan ra buram ha dan ka thang borok kami ki judi ju shlo cha ki mo ki IPL ni ki ju shlo ha gari ka chong ba to cha district da sedang cha district awa jinge thai hi oi dang ye ka match de mo ha mala mo ha ki perlok ki alu menta cha mi cha da selek prang hi ha ju ya alu menta hinu district level to no state level badang ju le hi to po national ni mo ki tournament ki fer henry ka ong ha orang ba chnong buram man gi mo gi buram gi akor gi asulon bat ki a minute ha ju practice ne ba klam ga practice ba po het ga cha ba ka akor ga buram to pragarat kur khu ai nang kuai satu perang di kami aler kahi bo bati ki jingim ba nang kuai satu perang nang di ha kata ga jingim ga phu ga phin ha ga lawe ga pharnai bat ka chu ba ha ga ska ha ket bok ga ruang ha nang kuai ga satu perang hanang ga chu ba shlo ki peliar ki wan ra num wan ra buram ha ga ga thang ga chong. It's been a it's been a prolonged activity finalizing today, and I want to congratulate all the winners, the runners-ups, as well as the participants from all the various 18 teams. So having a platform like this it's a wonderful opportunity for building sportsmanship and cooperation as well as coordination among the various villages and the various teams here in Amlaram. And particularly this is also a celebration, commemoration of the Golden Jubilee in Amlaran, the 50 years of celebration. And therefore I believe that platforms like this, it will promote discipline, sportsmanship, and also we know that sports is a wonderful tool to tackle the unhealthy evils in society as well. Example, cases of drug abuse or youth crime rates. So sports can be a wonderful alternative towards those. So I want to extend my best wishes to the organizers, to all the teams, and especially my best wishes for the sports persons who I hope can represent the subdivision, can represent the district and the state, and at the national levels as well. So I extend my best wishes, and thank you everyone. Kedai sibenta ka sport kabangi la bangi la saki kedai ka sport habide kaji lekai cricket. First and foremost, I would like to wish good evening to everyone, especially Honorable Chief Guest Sir Stephenson Mukim and Honorable Special Guest Ba Planning Lengdo, our dynamic SDO Ma'am SDO Civil of Amlaram, our loving person and a humble person Sri Jam Shaprang, our local MDC ki riurang ba nadu I daloy jongka elka sapator I men Trevor Suchen ima ke pochna imam Rabha ibade magistrate kumjuru iwa hechnong hakaju kapor baro ki nyaka ki pakha ki jonga ki bahaying hasem but kumjuru yapi ki nok shnong ki paitba jongka shnong soka shnong kumjuru ya ki nong saki jongka nong telang mission kajan met kabas ngau tenat bat kabasuk kabakmen yapi baro
ngayeng hang ne kumu working president jongka aska but hakaju ka poru nga represent hi ya baro laispa arpu sangut ki player ki bala simbenta lani ki bala register hapo kaneka Amlarem Sub-Divisional Cricket Association kalong ka nga kumu working president ngadas ngau kemen shikade namar lamba ka aska lamba ka jingya ai jingmut lang jong kiba itenat kiba sngau tenat na ka benta banyelaka ya ka cricket bangilala ban pelong ya kaneka second T20 league jong ka aska league hang ni hapo kasnong sok kasnong kaba de artat kasnong jong ipa jonga tengamla klamda porto ya kanam ka burom jong ka dorbar snong jong kasnong sok kasnong hakaju ka poru ya ka sok kasnong everlasting club namar lengba ka jing pediang ka jong pi yang i kum ka Amlarem Sub-Divisional Cricket Association bangilala ban pelong ya kaneka match lene ya kaneka tournament borok away hang ni hapo ka sinong katha ka jong pi ngaku mu working president nga ai kata ka jing ngau khublei sikade ya phiru kinok song sinong nadu basdang kaneka tournament hadu bandakut but kalong ro ka kubor ka basngau tenat namar pi host ma pi ya kaneka tournament but philong artar ro kiladu ya kaneka league congratulations sa sisin ya pi baro bara ka juga poro kaneka tournament dei tang ba ipen kiu ya ka sport habe dei ba ka cricket ha badon lang ki chief guest ki shong nor ki invites ngas ngau sarong bandong balang ba ka aska ki arngot ki rangba samla jongi ki samla rangba jongi kita nun destar pormen bat samla rangba tamiki tariang ki bala syajid hapo ka lion club jong ka juwai bakideru ki champion hapo ka Western Hills District Cricket Association kini gila mikmat lomba kejingdon jong ka aska bat hakaju ka poru ngakwa ban yathu ba nakaliang jongi kum ka askaru ngilalai simbenta hapo ka Western Hills District Cricket Association kabadai ka real cricket kabangiong kata da kabangi lekai da ka real deuce ball kabala pelong da ka Western Hills District Cricket Association pada kene ngiladon artli ke tim kata kadai kawar Titan bat kumjuru kawar Jantia United kene ngilala lengba ka jingdon jong ka aska ngijit ya ki player bar ka juga poru kidon ki kato kane ki samla ki balen lade nak banta bantit ya ki ter lene ya ki cricket kids ki bala poi dagi po hajar tengka bat ngamla ru klamda perto ya keteng jong isa khongla mo ibadai i osi apo nong stoin ibadai ru nong song jong kasokha model ibala len lade ban ai tak pisa bahadu banginala ban poi sakte ka district level badak juga por ngai ku play ya borok ki khatprat ligi tim na ki ni ki khatprat ligi tim ngiladon ka registration hadu laispa ar sangut ki player ki balai sim benta bar kadeiru kasin ke banengkong kamtam ya kasnong amkoi kumjuru ya kasnong kudeng themai ki dei tim ki badang wan themai haga cricket mrei ka sports spirit ki joki pade klem la nganom la klem da pertu ya ka jing seluruh joki bad ya ka disiplin ki joki bar ka juga poro ngai kublei ya ka jing yalenti ka jongi kum ki nong seng nong ngam on kum ki nong seng mrei kum ki nong pengki thia ya ke cricket hakane ke po kathai ngi jongi yes dang daki kato kan nengut ki ba i je cricket nadu i rangba dawan phi bu ami bamdon hang ne i samla rangba egon leni ubangi ong pendap bor jungai kini de ki ba nang mai phang bat hadin pade ngi yadon bat kato kan ne mangai we i ba man ba tariang u bangi ong stalwas kini gilong kinong aimen sim yangi kumno bangin yai syakmat habide bak cricket bat ngilai menta kala long ka bayai bet bagi kermen ro nang ni syakmat nginang la ro ban simenta bat ngin wan ra ro daka real cricket wat hang ne hapo ka thaiwar ka jongi ni kermen kembangi don ka objective next year ladangi yo tang south league team ngin saron bet daka real cricket hang ni hapo ka sokha snong tingi kermen ya kata bangi kmi lentiru bangin sala ya kata sakaweru ngakwa bangun penpau hakmat jongi chief guest jongi
bangiru nakaliang jong ka aska ngidon susu kajing temu hoi ngila tho hi lembaga memorandum jongin ringan subrif melu mala banakaliang jongi kum ka aska ikwa bandon ru saka indoor practice lembaga real cricket leneka real deals kebangin sabu hapo amlerem bat skobha ralang kene kajing kajongi syaki bahalor lembaga jing don gelang kajong pingi kemilen tiru bangin salah hi shen ya kane ruban penurlong hapo katayang kajongi tesasi sin kumu presiden ngakit bokir yang yepi borok ki paiba ki baladon bentalang nadu ki kena samla ki badang ki ya ki samla rangba ki balai sim benta lembaga jong pingi lala ban penurlong bat ngada skeo komendo ban yetu hai chief guest bangi ladon Southern League Tournament kaba mentangi la sedang banyaron kawe kalong hanong bare kawe kadai ha po nong telang kawe kadai hang ni ha po sokasnong bat kabadang yai menta kadai ka tournament bala penjai daka Soka Mission Multipurpose Club te ngakermen ru balong ba kini ki tournament ki badai ki knockout tournament ka plilat ru yangi ki kun samla jong ka Taiwan jongi amdei tang bangi su lejele kai ndrei ki don ru ki bala imsngi lengba kane ke jingi lekai ke jongki kane kalong ka aiman sim yangi ke cricket ro ndrei gamdei tang ke jingi lekai gentleman ndrei kalat kamai ru na ka benta ki samla ki badon sap te dakini kentin balongkot ngakit bokir yang yepi baro ki balawan ban sakhi sikene naduk invites ke bangang lak lam dan nyau kerteng ya ki media ki balawan ban pensapriang yang kini ki kubor jongi ya ki police department ki balawan nado mene ban ailang ka jing ka ketika diang ketika mon ban peit lang ya ka service ki bayar bayeng ye kali bat kumju ru ye phi ki pait ba ki balawan ban saki nga ai kata ka jing khuble shika de ye phi klem da don ma phi kane ka jing le kai kanam long ka ba phu ba phing bat kanam long ru ka ba shit sashi sen nga khuble ya e chief guest jongi ya ki shanknor jongi ya ki invites nado MDC Imam SDO iba planning kamtam balawan nado nang te na liang penusla mairu dei perlok Himalaya kendukam nadu hakine ki suppose nem tam Himalaya kenduk lengba ki kam bangi atre rei mentaru ngidai kenduk kermen bangi nang kenduk susu nang ne sakmat kublai sibun ya kapor ke jongpi bat kumjuru ya baro nganam nya kerteng su kenamba kanam ketai kapor dakine kentin balokot kublai sibun sia jarngu